Bonjour, je vais vous présenter aujourd'hui le contrôle panel de notre solution web qui vous permettra de façon autonome, sans formation, de pouvoir updater de nouvelles photos, de changer les textes ou de linker des vidéos. Tout d'abord, nous allons ouvrir deux pages web. La première, un deuxième onglet. Dans la première, nous allons mettre notre contrôle panel. Et dans la deuxième, nous allons aller rechercher le site pour pouvoir voir les modifications apportées en temps réel. Nous allons aller donc rechercher le premier produit. Voici Cosmo. On peut y voir une brève description sur 2 lignes avec 3 images. Nous pouvons voir aussi qu'il y a une version anglaise du produit. Nous allons aller sur le contrôle panel, se loguer, liste des catégories. Dans la catégorie liste des produits, nous cherchons le produit Cosmo. Nous pouvons voir ici sur la partie basse qu'il est possible de créer un nouveau produit, de retourner à la liste des catégories, de retourner au menu principal ou bien de se déloguer. Au niveau des actions concernant le produit, nous pouvons avoir un fichier d'information principale, une édition du produit ou bien la suppression du produit. Nous allons maintenant l'éditer. Au niveau de l'édition, nous vous proposons le changement de la catégorie, le changement du nom, une brève description ainsi qu'effectivement une présentation du produit sur 2 lignes dans la version française. Et sur la partie basse, les 2 autres carrés nous servent aussi à la présentation et aux caractéristiques du produit, mais dans la version anglaise. La première partie en dessous nous servira au lien des vidéos et par la suite, vous pourrez télécharger les nouvelles images. Nous allons donc faire les transformations. Nous allons changer le nom du produit. La première description de la ligne 1 en français. Maintenant, je vais mettre aussi la description en anglais. Et pareil, la description en anglais. Nous allons maintenant venir linker une vidéo. Pour cela, j'ouvre un 3e onglet. Je viens rechercher la vidéo qui m'intéresse. Celle-ci a été postée sur YouTube. Je viens partager, intégrer. On peut y voir ici un lien qui est déjà surligné. Nous allons donc le copier, le coller dans la partie lien, le downloader. Après ça, je vais venir supprimer les photos actuelles et venir ajouter les photos que j'avais préparées. Une première photo, une deuxième photo. J'ai donc changé les textes, changé le nom du projet, lié une vidéo et installé 2 nouvelles photos. Je soumets donc ma proposition. On peut voir ici qu'en haut, effectivement, le nom a changé, les descriptions françaises ont changé, les descriptions anglaises ont changé. Je retourne donc sur mon onglet du site. Je fais une actualisation CTRL F5. Je retourne dans le premier projet. Et nous voilà effectivement avec la nouvelle version. Exemple, je m'appelle Bruno, je suis avec mon équipe.
en version anglaise. Hello, my name is Bruno, I'm with my team. Les deux images ont bien été changées. Et une vidéo est venue effectivement s'installer. Nous pouvons la lire. Elle est en ligne, elle est donc bien linkée. Je vous remercie. N'hésitez pas si vous avez d'autres questions. Nous sommes là à votre disposition. Merci.